Sumbayang itu 17 rakaat sahari samalam diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek, duo tangan, duo bahu. Sumbayang asar, ampek, duo mato, duo talingo. Sumbayang magrib, tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Ado nan indak baiduang lai? Kan lai baiduang soro lah, nah? Lai, alhamdulillah. Sumbayang isya, ampek rakaat, dua betis, dua paha. Sumbayang subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka ateh je angok awak barati. Takah ko je ka ateh, ha, aniang je lai. Atau ka bawah je, ndak muah ka ateh-ka ateh. Mati namonyo tu. Jadi, kalau ado ibu jo apak nan manan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki solat subuh. Ado lo ambo mangaji di pasalahan ni ambo. Oh, iyo, Pak. Dak batua kaji ungku dah, ya. Baa kok dak batua kaji ambo, Pak? Kecek ungku patang, siapa orang yang memperbanyak solat subuh, mako nafasnyo rancak turun naiak, eh. Tu baa, Pak? Lah ambo buek sumbayang subuah tangah 200 rakaat. Tangah 200 rakaat ko bara ko, Pak? 150 rakaat ambo buek. Start ambo dari jam 5 subuah, jam 10 pagi baru ka sudah ambo baru, cek. Tu ambo sabuik apak nan dalang tu, iyo, cek, wah. Mako dalang ambo nan kecek ambo, Pak, bukan pabanyak, tapi perbaik. Kalau perbaiki, Pak, wakatunyo nan ka dipaelok. Biasonyo apak sumbayang subuah jam 10 pagi, bisuak buek jam 5 lai, jam 5 subuah. Atau jam 5.30 subuah. Kalau pabanyak, iyo bilangnyo ditambah apak, cek awak. Biasonyo apak sumbayang subuah duo rakaat, Pak tambah agak 50 rakaat lai, cek awak. Manjadi 52 rakaat, tu iyo tu. Batambah namonyo tu. Di, dak buliah kito salah-salah danga doh, Buk, dak. Kalau salah danga awak deh, barubah je deh, tibo rumah deh, kaji tu lai. Dah. Kutanam pinang rapat-rapat, agar puyuh tak bisa berlari. Jawab salamku kurang semangat, kuulangi satu kali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'alaz zulumati wan nur, tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma fa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahu maulanal azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirina, walhamdulillahi rabbil alamin. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado Bapak Pengurus Masjid Raya Lohong beserta jajaran. Seterusnyo, salam kemuliaan kapado guru-guru kito salaku alim ulama, imam khatib, bila maulana, yang tahu halal dengan haram, sarato sah dengan batal, suluah bendang adaik limbago, suluah nan bapatang mati, palito nan bapatang padang. Duduaknyo nan bacamin kitab, nan tagak rintang jo pituah, bacahayo samanjak dari dunia, nan bendangnyo sampai ka kampuang akhirat. Satorosnyo, salam kemuliaan kapado angku-angku niniak mamak, Nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai di dalam nagari, nan baumpamo kayu gadang di tangah koto, ureknyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda, daunnyo nan rindang tampek bataduah di kalo hujan, tampek banawang di kalo kapanesan. Sadaronyo salam kemuliaan kapado urang cadiak pandai kami, ibu bapak. Dak bisa ambo sebutkan satu persatu, pokoknyo kapado urang cadiak pandai. Tahu nan di angin nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpo atau purantiang nan ka mancucuak. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai sarato ereang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, bulan lah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Sadaronyo salam kemuliaan kapado remaja dan remaji, pemuda dan pemudi, harapan bangsa dan agama. Bil khusus nan ambo hormati kapado kaum ibu-ibu, salaku bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang ambo hormati, kito yang hadir pado kini malam, yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik atok, mulai dari nan tumbuah gigi sampai nan indak tumbuah gigi, dihormati. Yo, Mak. A nan iyo. Kali tumbuah gigi awak dak? Lai, alhamdulillah. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri. Kito selaku hamba yang dhaif, selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut, amak jo apak. Yang alhamdulillah, roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak. Kan lai badatak jo jantuang awak? Cubo latakan tangan awak di dado. Lai berdebar-debar jo jantuang awak. Ah, tu tando lai iduik awak namo itu mah. Ado lo di sinan, ah, tu basobok di ambo urang dak badatak jantuangnyo lai. Pi nyo masih iduik. Ah, ni kecek ndak do badatak jantuang ambo lai, tuangku, kecek. Tu baa kok iduik juo, Mak? Antah, ceh. Antah lo kecek. Ah, ko amak e ko nan agak palupo e mungkin ko. Darah masih mengalir, itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai kito. Kalaulah santano suatu saat nanti ibu jo bapak, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik, di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak kan basabuang. Di sikolah pentingnyo di kito ilmu agamo. Nak iyo, Mak, nak? Bilo pentingnyo ilmu agamo, tuangku? Takalo ajal menjemput awak. Lah tibo kini ko angok awak di karongkongan wah, taraso dek awak baa bana ilmu agamo ko lai. Tapi insyaallah, mudah-mudahan ibu bapak yang hadir pado kini malam, ko urang nan nyo piliah-piliah di Tuhan, nyo ko. Baa kok sampai dipiliahnyo awak di Tuhan, tuangku? Tando sayang Tuhan ka mangkek awak. Tu mangko dipiliahnyo awak. Baa kok sampai sayang Tuhan ka mangkek kito, tuangku? Tando ndak buliah di Tuhan awak masuak ka dalam narako. Ndak iyo, Mak, nak? Amak-amak jo apak-apak, kama rencana awak masuak sarugo, apo ko masuak ka dalam narako? Masuak ka dalam sarugo. Dak ado baniaik singgah di narako gak sabanta doh. Singgah gak 2 ari di dalam narako baanyo. Dak lo namuah doh. Atau 1,5 ari je lah awak samo awak. Indak. Tu baa naiak langsuang je masuak ka dalam sarugo. Maninggan sumbayang lai ado. Ah, lai kecek amak tu. Alhamdulillah. Nan pokok masuak ka dalam sarugo. Di kito yang hadir, selalulah kito bersyukur kepada Allah dengan melafazkan alhamdulillahirabbil alamin. Ma nan jaleh mik ko, pado mik ko, Mak? Cek, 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 ma nan jaleh? Samo. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, As-Sayyid Al-Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil bad. Wa kulli mujahidin lillah bi alil bad. Lai dapek tu? Oh, lai. Kalian ndak mangamek je, ndak? Kadang ungku lah bayo bana, nyo bayo bana lo mangamek. Jadi, kalau lai basamo-samo ko kito basalawaik, Pak, rami bunyi e. Pi cubolah surang basalawaik, ndak rami bunyi e nah. Pi kalau lai basamo-samo, rami bunyi e. Ambo doaan ibu bapak nan ma nan lai mairiangan ambo tadi basalawaik, capek ne e masuak ka dalam sarugo. Oh, amin. Tadi nak satu mak ado amin lo. Ya. Di salawat kapado Nabi Muhammad ko, kato guru-guru kito, oto mak etek jo oto mak datuak pai manambang ka Kota Padang, sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Walaupun kito bana, Bu, yang bersalawat kapado Nabi, nan ka salamaik nanti di hari kiamaik tantu awak. Kito nan ka salamaik nanti, Bapak Ibu. Sabab sapaat pertolongan daripado Nabi nanti, dak ado sapaat daripado niniak mamak dah, dak ado sapaat dari ayah dan ibu dah, tetapi sapaat nanti dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak yang dimuliakan Allah. Sasuai janji nan dibuek, padang nan kito ukua, ditelponnyo ambo, yaitunyo di bapak pengurus kito, bahwasanyo kito pado kini malam memperingati nuzul Al-Quran. Kan iyo, Mak, dah? Alhamdulillah, sehat badan, panjang Allah, tolong bisiakan ka talingo ah. Baa caro mambisiakan e, Tuanku? Latakan tangan awak di umpun talingo e, atau di umpun turiak e, kito baco mulai dari a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Indak. Sekali-sekali sajo baco. Jan acok bana. Go beko tiok sabanta innalillah, tiok sabanta innalillah, heboh lo beko. Baalah uni ko, ko awak nu mati do lai lah innalillah nan nyo baco. Ayo ndak salamaik uni ko, ko doh kecek ndak. Ah, sekali-sekali saja. Nah, ma nan ka pulang? Ah, bekoh lah. Ah, samo kito pulang beko deh. Jauah-jauah ambo datang kamari, ibu bapak, tu awak min pulang saja. Samo kito pulang beko. Lah, jadi setelah itu, ambo minta maaf kapado awak dulu. Talantuang bakeh ka naiak, tasingguang bakeh ka turun, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga, namonyo manusia basipaik kilaf jo kilapaik, lain dubuak, lain ikannyo, lain padang, lain ilalang, singkokkan pintu, kanakkan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu ibu bapak. Lai namuah awak mamaafkan ambo ko, ha? Bako batujuah urang je. Lai namuah awak mambari maafkan ambo? Alhamdulillah, jan diagiah ambo doso kamari ndak. Jan diagiah ambo adas kamari ndak. Kok ka mancari doso ambo kamari ni, manga jauah-jauah na ambo cari doso. Di kampuang ambo banyak doso, Mak. Ya ndak? Ah, jadi itu ambo minta maaf kapado awak. Jadi, kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adolah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito doh ibu bapak bilo kito ka mati. Kan iyo model tu ndak? Ah, yang dikatokan dengan masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, Tuanku. Contoh kito pado kini malam memperingati nuzul Al-Quran. Ko ndak ka taulang-ulang doh lai ibu bapak sampai dunia kiamat. Baa ndak ka taulangnyo, Tuanku? Bisuak kan ado juo nuzul Al-Quran baru tahun 2026 bisuak. Ndak samo jo tahun kini doh ibu bapak. Sabab Ramadan nan kito tampuah kini ko, antah lai ka batamu juo jo awak Ramadan 2026 bisuak. Ya, Mak, dah? Kalau ambo caliak ibu bapak yang hadir pado kini malam ko, ha, ko ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia ko doh lai. Dari bantuak warna, ya, Pak, ya. Ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia doh lai. Kalau ambo caliak, ah, mulai dari siko, Pak, ah, sampai kamari, ah. Lapeh lo kamari, ah. Sampai lapeh kamari. Tibo kamari tarakhir apak ko, ah. Ah, ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia doh lai. Dari bantuak warna, eh. Yakin, Bu, tu? Yo, ado tando-tando e, Bu. Ah, tando-tando e banyak. Umua awak lah agak, ado umua ibu kini ko 50 tahun ka? Lai. Ambo anggap je lah umua awak 50 tahun lo. Kok ado umua awak 50 tahun kini ko, kito naiakan ka ateh timbangan, kito bagi persentase, ma nan lai banyak awak kini ko ingek ka Tuhan daripado indak, ma nan lai banyak awak kini ko mangana iduik ka mati atau tidak. Bisa kito muhasabah diri kito, ibu bapak. Bisa kito introspeksi diri awak. Sabab kato Imam Al-Ghazali, maso yang paling lamo itu adalah maso yang telah berlalu, tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Apolagi Ramadan kini, dak, Bu, nak? 12 hitungan bulan, hanyo Ramadan berawal dengan suci. Lai ado dapek kaba, ya, Bu, bulan suci Muharram, bulan suci Safar, bulan suci Sya'ban, bulan suci Rajab, bulan suci Ramadan? Iyo ndak? Ah, Ramadan ko adolah, ibu bapak, bulan pembakaran. A nan ka kito baka, Tuanku, doso-doso awak yang telah kita kerjakan selama ini. Awak ko kan punyo doso, ndak? Ado nan badoso 1 ton, ado nan 2 ton, ado nan 3 ton, ado nan 5 ton. Kalau doso nan 5 ton tu, baa urang itu, Tuanku? Ah, bisa mudah je mengenal urang nan badoso 5 ton tu nyo. Baa murah, eh? Takalo ungku sadang ceramah, anyo takah-takah ko, ah. Ha. Tu mananduan doso e barek tu. Yakin, Buk, tu? Itu mananduan doso e barek, agak angek, Buk. Agak angek tu, Buk, deh. Ha. Nah, itu mananduan doso e barek. Ha, jadi mudah je mananduan doso urang barek ko nyo, Ibu Bapak. Ya toh? Mudah je mananduan doso urang barek tu nyo. Jadi, Ramadan ko adolah bulan suci yang harus kito usahakan dulu, Ibu Bapak, untuk diri awak ko kito bersihkan diri. Sabab nan suci tidak akan batamu jo nan kumuah doh. Kito bersihkan diri awak, kito sucikan hati awak, kito buat diri awak kini ko sebersih mungkin, baru batamu jo Ramadan ko tadi, baru nyambuangnyo. Ya ndak? Samantaro kini ko kito manampuah bulan suci Ramadan, diri awak alun beres doh lai. Diri awak kini ko alun awak sucikan doh lai. Ah, tu ndak cocok jadi diri, Bapak. Apolagi awak kini ko memperingati nuzul Al-Quran. Tapeknyo tanggal 17 Ramadan, 610 Masehi. Sewaktu itu umur Nabi Muhammad 40 tahun. Turun Al-Quran kapado Nabi Muhammad. Baa kok sampai diturunkan Al-Quran kapado Nabi Muhammad? Tujuannyo kapado diri kito sadolah itu, Bapak-bapak. Ingin awak bahagia dunia, ingin awak bahagia akhirat, iyo kito ikuti, yaitunyo Al-Quran, Pak. Dima Al-Quran ko turunnyo, Bu? Di Gua Hira, Jabal Nur. Bilo turun, eh? Tanggal 17 Ramadan. Yo, Bu? Dima? Di Gua Hira, Jabal Nur. Sadang manga Nabi sewaktu itu? Sadang manga? Sadang manyandiri atau sadang berzikir. Tibo kini ko malaikat Jibril datang ka tampek Nabi Muhammad. A yang kecek malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, "Iqra ya Muhammad." Nyo jawek di Nabi Muhammad, "Ma ana biqari." Ambo indak mambaco. "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari," ambo tidak mambaco. Tapi ado lo sabagian urang, "Bu, ambo tidak pandai mambaco," kecek e. Malu ado Nabi indak pandai mambaco. Nyo, "Ambo tidak mambaco," ha, tu baru pas. Setelah itu ndak namuah Nabi ko mambaco, nyo larilah Nabi pulang, tibo di rumah kadinginan Nabi. Takajuiklah kini ko istri e, "Baa ko sampai kadinginan junjungan ko? A masalah e kini ko? Baulah lo setan ubilih ndak?" Kiro e bisuak e babaliak lo baliak Nabi Muhammad, tibo lo baliak malaikat Jibril ko. "Ya Muhammad, iqra ya Muhammad, baca Muhammad." "Ma ana biqari, ambo tidak mambaco." Langsuang lo Nabi Muhammad manggetek baliak ibu bapak. Babaliak pulang, tibo di rumah manggetek kadinginan, nyo salimuti di istri e. A nan kecek istri Nabi Muhammad ko, sia sabana e kini ko nan manggaduah Nabi Muhammad ko? A nan kecek istri ko tadi, kalau setan, kalau ibilih, atau malaikat. Cubo ambo angkek orok ambo saketek dulu. Diangkeknyo dek istri Nabi Muhammad ko orok e. Langsuang ilang kedinginan Nabi Muhammad. Ah, bararti ko namus ko mah. Namo lain daripado malaikat Jibril. Ya ndak? Sampai tigo kali, "Iqra ya Muhammad." Langsuang nyo sambuik kini, langsuang ditaruihannyo di malaikat Jibril, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Baca ya Muhammad dengan nama Tuhanmu yang telah menjadikanmu. A nan kecek Nabi Muhammad, ambo kalau lai jo Tuhan, ambo pandai mambaco, atau ambo mambaco. Jadi, kok Al-Quran yang Allah turunkan kapado Nabi Muhammad secara beransur-ansur. Bara lamona, yaitunyo Al-Quran diturunkan ko salamo 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Jadi, Al-Quran ko turun secara beransur-ansur, Pak, mutawatir namonyo. Dak langsung 30 juz ko doh. Salamo 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Jadi, a isi nan harus kito kerjakan di dalam Al-Quran ko, Ngku, banyak sangat. Kito caliak di dalam surek ano, surek Yunus ayat 57. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Wahai manusia, kato Allah, sungguh telah datang kepadamu Al-Quran, wah, mau'izatun, pelajaran, wa syifa'un lima fis sudur, ubek daripado sagalo panyakik. Jadi, di dalam Al-Quran ko banyak ubek ko, Buk. Ko ado ibuk nan sakik-sakik hati, nan iri-iri hati, nan kanai hati, nan busuak hati, apo lai? Hati saronyo ndak? Jadi, kalau ingin awak membersihkan hati, kito perbanyak membaca Al-Quran. Wah, kan kadang ado lo urang tu tetangganyo, rumahnyo nan batingkek, tensinyo nan naiak. Tetangganyo nan baminantu urang kayo, kolesterolnyo nan kambuh. Tetangganyo nan mambali kulkas, inyo nan kadinginan di sabalah. Ditanyonyo duda, "Baa kok dingin, Buk?" kecek. "Konslet Da," kecek. Apo nan konslet? Konslet itunyo kabel urang sabalah, Da. Kiro e dek tensinyo naiak, nyo pareso ka rumah Ibu Bidan. "Ibu Bidan, iyo, cubo cek tensi awak, Ibu Bidan." Diceknyo di Ibu Bidan tensi e, kiro e 200 tensi e. "Baa kok capek bana tensi Ibu naiak?" "Ago kan itulah, patang ambo pareso 120 baru normal, kini lah 200 je." "A masalah e?" "Tetangga ambo rumah e batingkek, Ibu Bidan." "Ayo ndak salamaik Ibu ko doh," kecek. Setelah tu kolesterolnyo lo nan nyo cek lai. "Kolesterol ambo baa, Ibu Bidan?" "Ah, ko Ibu diacok makan gulai kambiang ko mah. Ah, tu mangko naiak kolesterol Ibu. Jan acok-acok bana makan gulai kambiang nak." "Baa tu, Ibu Bidan?" "Sabab kambiang tu manganduang kolesterol." Satahu ambo, Pak, kambiang ko ndak ado manganduang kolesterol doh. Satahu ambo, kambiang ko nan nyo kanduang adolah anak e. Ah, tu nan nyo kanduang. Yo, Bunda? Ah, tu mangko kito usahakan. Obat daripado sagalo panyakik adolah koma Al-Quran. Wa syifa'un lima fis sudur. Ubek daripado sagalo panyakik. Buk, kato Nabi kito, Ibu Bapak, di dalam hadis, "Ala wa inna fil jasadi mudghah. Idza salahat salahal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wa hiya qalbu." Ketahuilah, kato Nabi Muhammad, di dalam tubuh manusia itu ado segumpal dagiang, atau setompok dagiang, atau sabingkah dagiang. Apobilo nan segumpal, nan satompok, nan sabingkah ko busuak, mulai dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kuku, ikuik lo tidak baik. Apobilo kini ko nan segumpal dagiang ko rancak atau elok, mulai dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kuku, ikuik lo elok. Ala wa hiya qalbu, ketahuilah dianya itu adalah hati. Yo, Buk, ndak? Contoh, ibu kini ko manyuruah anak awak pai sekolah, a nan kecek awak, "Hati-hati yo, Nak," kecek awak, ndak? Pai anak awak pai marantau, "Hati-hati di rantau urang yo, Nak," kecek awak, ndak? Antah kok ado lo ibu-ibu di siko ko, pai anak awak sekolah, "Talingo-talingo yo, Nak," atau "Pusek-pusek yo, Nak," "Iduang-iduang yo, Nak." Kan ado urang, ndak? Hati sadolah nai. Tu makonyo sewaktu Nabi Muhammad Isra, hati Nabi nyo barasiahkan dulu di malaikat Jibril. Mulai dari cangkuak lihia sampai di bawah pusek saketek. Dibersihkan dengan afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Dibadah dado Nabi awak, dikaluakan hati Nabi, diambil tiga mangkok air telaga Zam-Zam. Baa kok sampai tigo mangkok, Tuanku? Basuah nan partamo, barasiah tubuah nan zahir. Basuah nan kaduo, barasiah tubuah nan batin. Basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu makonyo sunaik awak takalo bauduak manigo-nigo li tu. Kan bauduak dak? Ah, sunaik hukumnyo manigo-nigo li tu tu. Ko kadang ado lo urang bauduak, Pak, iduang se nyo pih tigo kali. Manga namonyo ko, Bu? Bauduak namonyo mangko. Tu baa ko iduang tu nak, Bu, apuih? Yo, kalau kanai aia sadolah ni, ngko awak sudah babadak baru ngko, cek. Kok luntur badak awak, beko badak awak pipa yang nomor 5 nyo mangko, cek. Takuik e badak e luntur. Alolah urang e kati tu ndak. Nyo kalau ndak kanai wajah awak ko, di ma bateh tumbuah rambuik awak, kalau ndak kanai aia, uduak awak tidak sah. Uduak awak batal. Nyo al-wudu'u miftahus shalah, as-shalatu miftahul jannah. Uduak anak kunci sumbayang, sumbayang anak kunci sarugo. Ingin sah kini ko sumbayang awak, iyo samparonokan uduak awak dulu. Ingin awak nanti ka manampuah sarugo, iyo perbaikilah solat awak dulu. Yo, Bu, nah. Hati nan harus kito usahokan dulu, Bu. Dibarasiahkan ati indak Nabi awak, dikaluakan hawa dunia, nafsu, setan, diganti dengan iman, Islam, tauhid, makrifat, penyantun, sabar, hikmah, dan yakin. Ditutuik dado Nabi awak baliak dengan afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi, kalau ibu bapak ingin mambarasiahan ati, pabanyak mambaco kalimah la ilaha illallah tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallahnyo tibo di bawah susu kiri awak, wah. Alaqatus sauda namo e. Tampek sarang ibilih, tampek kursi setan duduak, iko nan ka kito hantam dengan la ilaha illallah. Pi ado lo urang ko bazikir, Pak, ka bawah je sarualannyo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang lienyo kicik kato awak kok sakik lie ko, takah je. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tu lah panek lo lie nan sabalah kamari tu ditukanyo lo lai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah panek lo sabalah kamari, takah lo lai. Illallah, la ilaha illallah. Nyo ado nan diangguakan, ado nan digeliangan. Nyo ndak mangguak je saruonyo tu, Pak. Yo tu. Pi ado lo nampak di ambo urang zikir tagak, guno kalimah la ilaha illallah untuak paimbau cimangko deh. Baa caro e? Kalau urang arati tagak tu kan nak no dah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beko nampak dinyo urang sadang manatiang cimangko tu, Pak, manatiang lamak-lamak, diimbaunyo kadok aneh tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Adi imbaunyo nan lamak-lamak kadok aneh. Kicik dalam atinyo tu, "Bo cimangko tu kamari, cek, bia ata ka muko wah, cek, bia makan nah, cek." Anyo la ilaha illallah, yo di muncuangnyo ka. Kan balega di muncuangnyo je kalimah la ilaha illallah tu dah. Ah, jadi, mangko ndak bisa kito mambarasiahkan ati awak, karano kalimah la ilaha illallah tu ndak tapek sasaran awak doh. Ya ndak? Kalimah la ilaha illallah tu, ibu bapak, la af'al di Allah. Tubuah nan kasa tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah la. Asma di Allah, tubuah nan batin tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah ilaha. Sifat di Allah, nyawo tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah illa. Zat pado Allah, rasio tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah Allah. Mako samparonolah kalimah la ilaha illallah. Nyo diambiak dari pusek, dibaok ka ubun-ubun, dibaok ka kanan, langsung illallah tibo di bawah susu kiri awak ko tadi, alaqatus sauda namo e. Tampek sarang ibilih. Jadi, ko nan kito barasiahan, nan ka kito hantam dengan kalimah la ilaha illallah. Yo, Bu. Lah barasiah ati Nabi tu? Alah. Alhamdulillah, hati awak lah barasiah tu? Alun lai. Barati nan tibo kini ko nan kumuah-kumuah ati juo agaknyo ko. Oh iyo. Jujur lo, Bu, ya. Ha. Sabab hati ko rajanya anggota tubuh. Kalau hati kito lah barasiah, ibu bapak, mangko bulanan barasiah ko cocok jo awak, batamu jo awak ancak-ancak. Tapi kalau ndak barasiah, nan kumuah jo nan barasiah ndak akan batamu doh, ibu bapak. Tapi kalau lai barasiah samo barasiah, suci samo suci, insya Allah dapek di kito keberkahan di bulan suci Ramadan ko. Apalagi kito nuzul Al-Quran dak? Sabab kemuliaan-kemuliaan nuzul Al-Quran tu banyak. Kito caliak dalam surah Al-Qadar, Bismillahirrahmanirrahim, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Ya dak? Sesungguhnyo Kami, kato Allah Subhanahu wa Taala, menurunkan Al-Quran, yaitunyo pado malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Qadar itu labiah baiak daripado 1000 bulan. Bara 1000 bulan ko, Tuanku? 83 tahun. Ado umua ibu agak 83 tahun agak tinggi? Ndak, nak. Kalau bacaliak ibu-ibu ko nan paliang kareh umua awak di siko ko 70, nak paliang kareh dak? Ah, nan 80 tu lai ado-ado juo, tapi bantuaknyo bantuak urang dah lai. Ado? Aduh. Jadi, ko kemuliaan malam Lailatul Qadar. Bilo mancari malam Lailatul Qadar tu, Ngku? Di malam-malam yang ganjil, di malam ka-17, di malam ka-19, di malam ka-21, di malam ka-23, di malam ka-25, di malam ka-27. Oh, awak di malam ganjil tu sajo lah sumbayang, Ngku, lai dak baa tu, Ngku? Ah, tu ndak muah tu doh tu. Hanyo nak maintai Lailatul Qadar, samantaro satiok di malam ganjilnyo sumbayangnyo. Beko di malam ka-16 nyo dak sato doh, di malam ka-18 nyo dak sato sumbayang tarawih doh, di malam ka-20 ndak yo sato doh. Nah, di malam ganjilnyo nyo, ah, tu ndak muah lah dapek doh takah tu doh, dak? Ah, jadi, ibu bapak, usahakan bangun di setiap malam awak. Apolagi awak sudah sahur, Bu. Lah sudah sahur, usahakan mengerjakan solat sunnah dua rakaat. Solat sunnah tu, Ngku, solat tahajud. Lai ado ibu buek tu? Lai ado kito buek, Pak? Orang yang marugi tu di bulan suci Ramadan ado tujuah. Manyo yang partamo? Yang partamo, apabilo nyo lah jago sahur, lah makan nyo, nyo ndak namuah mangaраjakan solat sunnah tahajud ka duo rakaat doh. Kurang marugi ko. Ah, saraik tahajud tu, Tuanku, saraik sumbayang tahajud tu adolah lalok dulu. Walaupun lalok awak sabanta. Kok ado ibu bapak sadang ambo mangaji sabanta ko nan takalok, jago lai. Lah jago. Ah, kalau lah jago, lah buliah sumbayang tahajud tu. Kalau memang lah takalok lah tadi setek, eh. Kan kadang-kadang kan murah je lalok ko nyo nak. Kadang ungku sadang manarangan, ungku sadang mangaji, nyo ansua-ansua dulu maman kaji ungku tu. Manga namonyo ko? Maman kaji ungku. Dak sadar nyo doh lah kalua aia mato di muncuang, eh. Nyo aia mato tapi di muncuang kalua, eh. Dek malu jo kawan, nyuruik baliak. Kecek. Ah, sampai aia mato ko tibo di paruik e baliak. Bu. Oh, Bu. Awak sabalun datang kamari ko, Bu, lah banyak setan ubilih nan manggoda awak ko mah. Mulai dari anak buah ibilih, sampai ka ketua ibilih, sampai ka datuak ibilih. Jadi, ibu bapak yang hadir pado kini malam, wah, lah barasil malawan anak buah ibilih ko. Lah barasil malawan ketua ibilih. Tingga ciek bana nan awak lawan nyo lai. Sia tu, Ngku? Datuak ibilih. Manga karajo datuak ibilih ko, Tuanku? Karajonyo manakan ubun-ubun. Ah, nan kecek ketua ka datuak ibilih, "Tuak," kecek. "Takan tuak," kecek. "Tuak! Takan tuak," kecek. Nyo sabananyo takah Datuak kecek tu, Pak, tapi dek ibilihnyo, ibilih urang Minang, tutuak je lai. Kalau urang Minang ko, urang awak ko kan bara ka capek je ndak, kalau malaikat panggilannyo kaik je lai. Ah, kalau Datuak tutuak je lai, tuak takan tuak kecek. Tuak takan tuak, tuak takan tuak, tuak takan tuak. Ah, tu mako takan tuak, takan tuak ibu bapak tu mah. Dek kalau ado ibu bapak nan lah takan tuak, takan tuak, ah, tu datuaknyo nan tibo ka mangkeh awak tu mah. Ndak baa gai doh. Ndak. Baa kiro lah tibo datuak itu. Alah alun. Alun lai. Alhamdulillah. Lah. Jadi, ko wa syifa'u lima fis sudur, ubek daripado sagalo panyakik. Wa hudaw wa rahmatul lil mukminin, dan petunjuk untuak sia tu, untuak urang nan lai baiman. Agonyo, tando awak lai baiman, kito caliak di bulan suci Ramadan ko. Caliak surek Al-Baqarah ayat 183, lai dapek di buku tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dipanggianyo kito oleh Tuhan, "Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu melaksanakan ibadah puasa." Ni baiman kito, Bu, ndak? Lai. Kalian mau satu kito puaso? Oh, lai ya. Ado nan ndak satu puaso siko? Tapi ado lo urang ko puaso amuah, tapi sumbayang ndak amuah doh. Awak kalau puaso ngku, insya Allah ngku. Tapi kalau nan sumbayang ko tuangku, ayo ndak talok awak doh. Bako sampai ndak talok, iyo barek lah sudah tuangku. Ah, tu hasilnyo samo 0,0 tu nyo tu. Tagantuang-gantuang pahalo awak di antaro langik dan bumi tu nyo. Nyo sabana nak kuncinyo sumbayang. As-sholatu imaduddin. Solat itu tiang agamo. Aqimis sholat. Dirikanlah solat. Antaro rukun Islam nan limo tu, Bu, hanyo sumbayang nan nyo japuik di Nabi Muhammad ka Hadratil Qudusiah. Kalau sahadaik, ndak ado Nabi Muhammad manjapuik ka langik doh, Pak. Puaso, naiak haji, mambayar zakat, ya ndak? Solat lima waktu sahari samalam. Ko kuncinyo, Ibu Bapak. Ingin ibadah awak ko elok, mako usahokan sumbayang awak ko dipaelok dulu. Ingin diri awak baik, ingin diri awak rancak, solat kito perbaiki. Banyak nan kini ko ibadah awak nan lain, tapi samantaro sumbayang awak indak rancak atau tidak bagus, indak yo rancak ibadah-ibadah nan lain tu doh, Bu. Indak. Apolai ibu jo apak ko, ha. Kalau urang nan lai rajin sumbayang tu, Pak, ko itam nan muko, indak itam bakabuik doh. Itam manih. Uyo urang nan rajin. Bako sampai itam manih, eh? Sabab nyo bauduak taruih. Ka sumbayang bauduak taruih. Ha, tu anu muko ko tadi, cerah muko, eh. Ko itam, nah nyo itam manih. Mode sia contohnyo tuangku, contoh takah ambo, Pak. Ah. Kan itam manih ambo ko ndak? Oh iyo lo kecek, Bu, eh. Ah, tu. Kalau kito caliak pakaro sumbayang, weh, Ibu Bapak, ndak bisa untuak maninggaan awak sumbayang ko doh. Ndak bisa kito maninggaan sumbayang ko doh. Bako sampai ndak bisa, tuangku, sabab kalakuan sumbayang tu ampek. Ma ampek kalakuan dalam sumbayang, tagak, rukuak, sujuik, duduak, tu kalakuan di dalam sumbayang. Ampek asal kajadian batang tubuah awak, api, angin, aia, tanah. Ya, Bu, ndak? Api sakalian darah daripado kito tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Azim, kebesaran maknae. Angin sakalian urek daripado kito tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Qawiyun, kekuatan maknae. Aia sakalian tulang daripado kito tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Muhyun, manghidupkan maknae. Tanah, kulik dan dagiang daripado kito tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Azim, Hakim, kokoh maknae. Jadi, ampek kalakuan dalam sumbayang, ampek lo asal kajadian batang tubuah awak. Ampek pulo hakikaik, eh. Wujud, ilmu, nur, suhud. Tagak kaluakan api, hakikatnyo wujud. Rukuak kaluakan angin, hakikatnyo ilmu. Sujuik kaluakan aia, hakikatnyo nur. Duduak kaluakan tanah, hakikatnyo suhud. Ampek kalakuan dalam sumbayang, ampek asal dari batang tubuah awak, ampek kini ko hakikaik e, ampek pulo di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mano nan ampek? Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ampek pulo di Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ampek pulo sahabat di kito nan laki-laki, Pak. Kudus, Kidam, Kampas, Marzak. Ampek pulo sahabat di kito parampuan, ibu-ibu. Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok mandangai badan awak ampek lo ramuan e, Pak. Cikumpai, cikarau, sitawa, sidingin. Yo, Bu. A nan iyo. Ah, cikumpai, sitawa, sidingin nan dapek dek, Pak. Ah, barati tu tawa nan ampek namo e tu. Ubek nan paliang mujarab dek awak tu. Kalau ado awak mandamam-damam tangguang, pakai se ubek nan ampek macam tadi tu, insya Allah capek sehat e tu. Ya, Bunda? Sumbayang itu 17 rakaat sahari samalam. Iyo, Bu? Yang wajib kito karajoan. Sumbayang zuhur bara rakaat? Sumbayang asar ampek tambah ampek, salapan, mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek. Sumbayang magrib, sumbayang isya, tigo tambah ampek, tujuah, manutuik pintu narako nan tujuah tingkek. Sumbayang subuah, duo, ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka Bapak Ibu tinggaan? Oh, ndak ado doh. Ndak ado barencana agak kecik ka doh. Ciek sangah kan nah. Sumbayang itu 17 rakaat sahari samalam diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek, duo tangan, duo bahu. Sumbayang asar, ampek, duo mato, duo talingo. Sumbayang magrib, tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Ado nan indak baiduang lai? Kali baiduang soro lah, nah. Lai, alhamdulillah. Sumbayang isya, ampek rakaat, dua betis, dua paha. Sumbayang subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka ateh je angok awak barati. Takah ko je ka ateh, ha, aniang je lai. Atau ka bawah je, ndak muah ka ateh-ka ateh. Mati namo e tu. Jadi, kalau ado ibu jo apak nan ma nan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki solat subuh. Ado lo mangaji di daerah pesisir selatan patang tu, Bu, di Bayang namo e, dipasalahan e ambo. Oh, iyo, Pak, dak batua kaji ungku dah, ya. Baa kok dak batua kaji ambo, Pak? Kecek ungku patang, siapa orang yang memperbanyak solat subuh, mako nafas e rancak turun naiak e. Tu baa, Pak? Lah ambo buek sumbayang subuah tangah 200 rakaat. Tangah 200 rakaat ko bara ko, Pak? 150 rakaat ambo buek. Start ambo dari jam 5 subuah, jam 10 pagi baru ka sudah ambo baru, cek. Tu ambo sabuik apak nan dalang tu, iyo, cek, wah. Mako dalang ambo nan kecek ambo, Pak, bukan pabanyak, tapi perbaik. Kalau perbaiki, Pak, wakatunyo nan ka dipaelok. Biasonyo apak sumbayang subuah jam 10 pagi, bisuak buek jam 5 lai, jam 5 subuah. Atau jam 5.30 subuah. Kalau pabanyak, iyo bilangnyo ditambah apak, cek awak. Biasonyo apak sumbayang subuah duo rakaat, apak tambah agak 50 rakaat lai, cek awak. Manjadi 52 rakaat, tu iyo tu. Batambah namo e tu. Di, dak buliah kito salah-salah danga doh, Buk, dak. Ah, kalau salah danga awak deh, barubah je deh, tibo rumah deh, kaji tu lai. Dah. Tu mangko kito paliaro sumbayang. Banyak menerangkan tentang pakaro sumbayang di dalam Al-Quran ko, Ibu Bapak. Kalau lah indak sato kito sumbayang, ko lah malang nai iduik awak ko mah. Tu makonyo samantaro badan awak sehat, sumbayang tolong dikarajoan, tolong dijago. Kalau lah tuo lah banyak nan sakik-sakik. Yo, Pak, dak? Elok sumbayang samaso kini, sabalum buya lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah goyah, pinggang lah tagang. Dibao rukuak raso ka takongkang, dibao sujuik namuah tunggang langgang. Yo, Bu? A nan iyo. Oh, iyo, ya. Lah banyak nan sakik ndak? Kadang ado urang, Ngku, awak ndak talok sumbayang tagak doh, Ngku, bai duduak. Kok duduak tu, Ngku, pinggua lo nan sakik-sakik lai tu, Ngku, bai babariang. Lalok bai babariang. Kok babariang tu, Ngku, rusuak lo nan padiah-padiah lai. A tangan jadi ngarik-ngarikan lai. Kok tangan tu, Ngku, ndak lo muah mangarik doh, a mato jadi kijok-kijokan lai. Kok mato tu, Ngku, ndak lo muah mangijok doh, a barati kito sumbayangan lai, barati paja ko lah mati ko. Inyo awak sumbayangan lai. Oh, awak lai ndak sumbayang tu, Ngku. Beko lah ayek pendek, sadangkan Al-Fatihah kalengkong-pengkong awak tu, Ngku. A baco je bismillah. Bismillah lai dapek. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar. Dak lo dapek subhanallah jimi, dak, baco je bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sami Allahu liman hamidah. Dak lo dapek dak, baco je bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oh, bismillah ndak lo dapek doh tu, Ngku, a mintak je lah mati lai. Urang nan ka lahia ka ateh dunia sambuah, manga awak manyampik-nyampik iduik di ateh dunia. Masa agamo Islam bismillah ndak dapek? Kan banyak je alasan dek nak. Karajoan sumbayang tu taruih nan awak jan sampai patah semangat untuak baraja. Baraja je lah taruih, sabab nan baraja ko, Bu, dak ado bateh doh. Manuntuik ilmu ko dak ado bateh doh. Ambo nan lah buat tamaik pondok pesantren ambo nyo. Tapi kalau tamaik mangaji, alun doh lai. Yo, Pak, nah? Kalau tamaik pondok pesantren, alah. Tapi kalau tamaik mangaji, alun doh lai. Baa kok sampai alun? Mangaji ko ndak ado tamaik-tamaik doh. Yo, Bu? Ah, tu. Tu mako kito usahakan baribadah, solat. Sabab satiok-tiok rukun sumbayang tu mempunyai fadilah. Baiak niaik, tagak badiri batua, takbiratul ihram, mambaco Al-Fatihah, rukuak, iktidal, sampai 13. Ah, tu mempunyai fadilah sadolahnyo tu, Bu, kalau kito karajoan. Yo, Bu, dah? Ha, tu nan harus ibu tanamkan di dalam diri kito. Mudah-mudahan kito termasuk orang beruntuang andaknyo, dah. Ha, tu sabab ka bara lah kito iduik di dunia lai, Bu. Caliaklah di ibu kini bencana alam lah banyak sangaik. Tu galodo lai tantu di ibu, galodo patang di Lembah Anai. Dakek dari kampuang ambo tu nyo Lembah Anai tu. Di kampuang ambo dulu ciek lai Lubuak Mato Kuciang namo e. Abih tu dibaoknyo di aia galodo. Ado lo patang tu di tampek Masjid Pagu-Pagu, ambo pernah diundang urang acara BKMT di sinan waktu tu, di sabalah musajik tu abih rumah urang tu. Kanai aia galodo. Nyo aia ko lah tibo, lah masuak ka dalam rumah e. Anyo mambarasiahan kadai juo lai. Anai kecek urang, "Bu, kalualah ibu dari rumah. Sabanta lai tibo aia nan." Abih ko lah kadainyo, limo urang mayik indak basobok, Bu. Kan babayo ndak? Tu dari rumah ambo nampak bana Gunuang Marapi tu nyo. Acok malatuih tu, Bu. Tibo erupsinyo di tampek ambo tu. Kamari lai tibo lo. Lai. Alhamdulillah. Baa kok alhamdulillah kecek tuanku, kan indak kampuang ambo je nan kanai ciek doh, kampuang awak kanai lo. Sampai-sampai guru awak mambuek pantun Gunuang Marapi ko, Pak. Dibueknyo pantun Gunuang Marapi ko, ambo tunjuakan ka awak pantun Gunuang Marapi ko, jan tunjuak-tunjuak lo ka urang dak. A pantun Gunuang Marapi ko tuanku, malatuih Gunuang Marapi, ujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek, ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko, lah bara ama tapabuek. Cak pantun nak? Dia mau dapek dak mak gati tu? Ha? Dia dapek dak awak tu? Indak, di ungku lai dapek. Lai dapek di ungku. Bisuak diulang nyo lo di ungku baliak, dapek lo di ungku liak. Apa-apa lah beko malakik tibo di rumah, kalau dapek dak pantun Gunuang Marapi, ko lah dapek kaji wak ko mah. Beko pas tibo di lua, beko batamu awak jo urang. Ah, kaji ungku tadi tu ni, malatuih Gunuang Marapi nah. Tu beko pas tibo di rumah, ditokok pintu, "Assalamualaikum, Da." "Waalaikumsalam," kecek uda awak, "Dari ma, Buk?" "Malatuih Gunuang Marapi nah." Tu beko batanyo uda awak, "Ah, sahur kito beko ko, Buk?" "Malatuih Gunuang Marapi nah." Ah, nan kecek uda awak, "Ako lah damam urang rumah ambo ko mah," ceh. "Sia lo ungku penceramah tadi di Masjid Raya Lohong ko," ceh. "Tadi sabalum mangaji jo ungku lai rancak ampere takah ko ah," kecek. "Lah mangaji jo ungku takah ko ampere lai ah," ceh. Ah, jadi caro mapai dalam ati aja deh. Tu beko ulang-ulang aja tu deh, malatuih, malatuih, malatuih. Ah, galak urang deh, ako damam ko mah, ceh dah. Ah, jadi kito kana diri awak, lah bara awak iduik di ateh dunia. Lah bara lo awak kini ko mangarajoan nan elok. Lah bara lo lamonyo awak kini ko lai mandakekan diri ka Tuhan. Yo, Buk, dah? Ah, tu. Jadi, petunjuk guno anyo Al-Quran ko diturunkannyo dek Allah Subhanahu Wa Taala, Ibu Bapak. Jadi, setelah itu, lampia ambo sajam mangaji, Ibu lah agak sasak angok ambo. Sabalum kaji kini ko ditaruihan baliak, ado pesan alam kubur tujuah, Buk. Bara pesan alam kubur? Tujuah. Tolong Ibu danga deh. Kalau lah salamaik dek awak nan tujuah, awak ndak baa bana mati doh lai. Ya ndak? Pesan alam kubur yang pertama, saya ini tempat yang sempit, maka lapangkanlah saya dengan menjalin tali silaturahmi. Hablum minan nas. Jadi, kalau ado ibu jo apak nan indak bakasapoan, tolong bakasapoan lai. Supayo baa? Supayo lapang kubua awak nanti. Ibu bapak, ma nan katuju dek awak, kubua sampik apo kuburan lapang? Ka lapang katuju dah. Ha, tolong tali silaturahmi diperbaiki. Ko kadang-kadang nyo baradiak kakak, amuah jo batangka. Kadang nyo kini ko badunsanak, amuah jo nyo batangka. Anak kicik e, ambo ngko lah mamutiah tulang ambo, bisuak angku nan inyo ndak ka ambo baoh-baohan angku, ceh. Lah mamutiah tulang e bisuak, kicik e. Ndak ka dibaoh-baohan e doh. Wah, awak ndak ka amuah minta maaf doh ngku. Baa kok sampai ndak amuah minta maaf, awak gadang pado awak e. Nyo patang ko lahia baru ah. Awak lah lamo lahia. Awak lah ka minta maaf ka e, ayo alun lai. Ah, tu ego namo e tu. Bialah kok kini ko inyo salah atau awak salah, kok gadang awak pado inyo, nan awak tolong minta maaf. Apolagi ka uda awak. Lah minta maaf ka uda awak? Ka ayah anak awak lah minta maaf awak? Ah, yo bana lai ko. Liau cium tangan e. Baa caro mancium e? Nyo caro mancium tangan uda awak ko, diambiak tangan uda awak, dicium tangan e zahir dan batin. Muah, nah. Hah? Baa caronyo minta maaf ka uda awak ngko? Ha, ambo tunjuakan caro minta maaf. Tibo di rumah beko buekan aia agak sagaleh. Indak buekan aianyo sagaleh dulu untuak uda awak tu. Dikacau aia ko tadi, dibaco salawat akan Nabi, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Lah sudah kini ko salawat awak baco, kito pasang niat awak. Mudah-mudahan dengan satu gelas air ini luluah hati uda awak, ya Allah, nah. Apo? Luluah hati e. Diantaan ka uda awak ancak-ancak, "Assalamualaikum, Da." "Waalaikumsalam." "Ko aia, Da." Atakan aia tampek uda awak. Aneh kicik uda awak, salamo iduang ditampuah angok, samanjak pusek mulai bakarek, lah 20 taun babaua jo e, sakali ko tak satau ambo nyo mantan aia baru, ceh. Inyo atinyo e. Ndak paralu lo kito pikian tu, tu. Nan paralu kito pikian kini ko minum lalu Da, nah. Ah, kok dapek diuruik-uruikan badan uda awak, dipijat-pijit. Lah ado mauruikan badan uda awak? Tu caro istri solehah namonyo tu, urian. Setelah tu, dak diminumnyo dek uda awak, maulang baliak. Da, nak, minumlah aia dulu, Da. Ane kecek uda awak, jadi kecek. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah saketek lai, Da, jadi kecek uda awak. Oh, contoh, jangan, jangan contoh. Setelah tu baru tanyo ka uda awak lai, Da. Awak kini ko ka minta maaf ka Uda namonyo mah, nah. Kok tasingguang bagai ka naiak, talantuang bagai ka turun, kok ado kata-kata ambo salamo ko ka Uda yang manyingguang parasaan Uda. Ukuran kini ko Uda minta aia, agak lambek ambo maanta neh. Kok Uda minta aia manih, agak tapaik di ambo kini ko aia ko. Ado awak minta maaf ka Uda namonyo. Pacik tangan Uda awak tu, cium tangannyo zahir dan batin. Muah, nah. Ah, insya Allah rindu sarugo jo awak tu mah. Cayolah jo ambo. Bo, sabananyo ibu-ibu ko mudah masuak ka dalam sarugo nyo ko. Baa mudah e, partamo sakali tolong karajokan sumbayang limo wakatu sahari samalam, dak paralu banyak-banyak bana manambah sumbayang sunaik. Nan kaduo, tolong santun, tolong sopan, tolong wak hormati suami awak. Insya Allah dakhalal jannah, masuak ka dalam sarugo. Tapi zaman kini ko, Pak, kalau lah santiang padusi mancari pitih pado laki-laki, tu dak ado tu doh lai, Pak, dak? Dak ado harapan tu doh lai. Jua awak-awak amuahnyo manjua tu, Pak. Kadang tu kalau manyuruah uda, nyo jo kaki je nyo lai, "Da, Da, Da, tolonglah duda lah," cek. Jo kaki je udanyo, di anonyo disuntik-suntik, eh. Atu doso namonyo tu. Ah, namonyo tu? Doso. Tapi capek lu ibu-ibu ko masuak ka narako. Ibu-ibu ni sayang ka ayah anak awak? Lai. Sayang e yo bana sayang, apo sayang baa ko? Sayang aja apakah sayang banget? Oh, sayang banget. Andaikan uda awak maninggal dunia, di amuah awak manganonyo dalam kubua? Tapi sayang. Oh, awak sayang katiko iduik je nyangko. Katiko tulang e kuaik, katiko pitih e banyak, ayo sayang awak tu. Tapi kalau ndak ado pitih e lai, ayo mambunguik jo dek tu ngko. Ah, tu dak muah tu doh. Nyo ko dapek manjadi perempuan ko, ibu bapak, di kala nyo ado, di kala nyo ndak ado, samo dek awaknyo. Ah, tu baru mantap awak tu. Baru istri yang solehah awak namonyo tu. Tapi barek dak? Ba barek engku, kadang punyo uda, engku uda awak tu agak Firaun-Firaun tangguang. Disuruah ka surau ndak amuah, disuruah mangaji ndak amuah, disuruah puaso ndak jan, a baa awak ka patuah ka engku. Kan itu ndak? Nan pokok ibu-ibu jan malawan ka e. Lah tu. Kok dapek ne, kok ndak amuah uda awak tu sumbayang, pacikan tangan ne, Da. Awak ndak nio bapisah jo Da, awak ndak nio bapisah jo Da doh. Nah. Awak lai, awak rajin sumbayang, uda ndak sato sumbayang. Beko awak masuak sarugo, uda masuak narako, awak indak talok bapisah jo Da doh, Da. Ah, bae manangih. Dek uda awak mancaliak awak manangih, nyo manangih lo tu, awak kalau boleh tu yo dia aja beko tu. Ah, tu caro, eh. Eh, Pak, nak. Kami ko sabagai laki-laki, Bu, kalau pandai awak maambiak ati kami ko, mati ka buah kami ko. Cubolah awak kalau pandai awak maambiak ati kami ko. Tapi awak kan indak. Kadang ado lo urang mangadu ka awak tu, Pak, aneh kecek, eh. Ko, awak salamo punyo urang rumah, ngku, baiak ketek maupun gadang, razaki awak agiah ka ngku, ndak pandai saketek alah gai mintak tarimo kasih ngku, ceh. Diagiah dek awak pitih 100, model tu yo bantuak e. Diagiah pitih 50, model tu yo bantuak e. Kadang awak rusuah lo dek ngku. Ako dapek ne ibu bapak manjadi perempuan tu, baiak ketek pitih diagiah urang uda awak maupun gadang, nan awak usahakan mintak tarimo kasih dahulu. Tarimo kasih banyak yo, Dan. Mudah-mudahan batambah murah juo razaki kito, Dan. Ah, insya Allah batambah murah razaki tu. Yo, Bunda. Ah, tu. Tu nan harus ibu pahami dulu. Atau kito, Pak, apak lai sayang ka urang rumah awak, Pak? Pak, lai sayang, Pak, ka urang rumah awak? Lai. Kalau mati kini ko urang rumah apak, lai amuah apak mangananyo dalam kubua? Lai. Yo bana, Pak, ko. Dibuekan pondok ketek ciek dalam kubua tu, kawanan, eh. Tapi kalau kito maningga, Bu, kami laki-laki ko, pasti amuah mangonan, tapi ndak dalam kubua doh. Di lua kubua. Amuah mangonan tu. Ndak? Tapi kito, Pak, sabagai laki-laki, apabilo kito maninggal dunia, Pak, kan manangih urang rumah awak tu. Tangihnyo tu ado duo tu, Pak. Yo, Bu, dak? Kan iyo tu, ah. Tangih nan partamo, iyo kaparagian awak nan nyo tangihan tu, Pak. Ane kecek, "Oi, udaku, lah maningga Da, jo sia awak lai ko, Da," kecek. Ayo. Ah, tu nan nyo tangihan tu, Pak. Alah masuak kito ka dalam kubua, Pak, tibo di rumah, manangih juo urang rumah awak tu, Pak. Indak awak nan nyo tangihan tu. Jan sampai sanang lo ati kito, Pak, nan nyo tangihan tu, Pak, ka ganti awak nan nyo tangihan tu. Nyo bai juo manangih, urang silih barganti kalua masuak dari rumah nyo caliak tu. Nan ma nan patuik sudah ko ka dituka, kecek. Ah, tu nan nyo tangihan tu. Yo, Mak, nak? Yo, Mak, nak? Oh, indak dah. Oh, indak dah, nah, alhamdulillah. Cak tu. Kalau indak, indak tumbuah nan takah tu dak. Alah. Kain basah dibaok mandi, sudah mandi dibaok pulang. Kok lah sampai kito mati, arato nan banyak ka dibagi urang. Kain basah dibaok mandi, sudah mandi dibaok pulang. Kok lah sampai ibu-ibu daulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Dah barang dak? Kain basah dibaok mandi, sudah mandi dibaok pulang. Kok lah sampai apak-apak daulu mati, ibu-ibu diambiaknyo dek urang. Oh, dah baru, Pak, nak? Kiro e lah sudah awak mati, lah balaki urang rumah awak tu iduik awak baliak, Pak. Pakai kaduo ni lai. Yo, Bu? Nah, lah. Tu caro e. Ado lo pertanyaan, Ku. Uda awak lah maningga, Ku. Awak lupo minta maaf ka e. Baa caro minta maaf ka e? Ah, ziarahi makam e. Lai ado manziarahi makam e? Ah, baco tantang kapalonyo tu surah Al-Fatihah, tantang kakinyo baco dari "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah, fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha, wallahu ala kulli syai'in qadir," ila akhir. Sampai abih. Insya Allah, kalau ibu amalkan takah itu, mangko tabukaklah tujuah lapis langik ko tadi, mangko nampaklah dinyo tampek kidiaman e, yaitunyo di tembolo buruang nan ijau. Di ma tu? Surga barzah namo e. Yo, Bu? Alah. Tu ingin lapang kubua, tolong silaturahmi dijaga. Setelah itu, saya ini tempat yang gelap, maka sinarilah saya dengan melaksanakan solat tahajud. Apo nan ambo baco tadi? Ingin kuburan awak tarang, mangko paliharolah sumbayang tahajud gogak duo rakaat. Lah, setelah itu pesan dalam kubur, saya ini tempat yang sepi, maka ramaikanlah saya dengan membaca Al-Quran. Lai ado Al-Quran ko di rumah ibu? Di ma ibu ataan? Di ateh lamari salah kama e? Salah kateh e? Lai bara kali wak turunan dalam sahari samalam Al-Quran ko? Oh, acok wak turunan tuangku, bilo tu takalo mambarasiahan lamari. Kalau mambarasiahan lamari wak tuangku, wak turunan Al-Quran ko ancak-ancak wak lap kabuik e. Lah sudah ilang kabuik e, wak latakan baliak di ateh lamari. Takah tu caro manurunan e? Indak, caro manurunan e, ambiak uduak, setelah bauduak, tutuik aurat awak, setelah tu baru kito baco Al-Quran ko sarancak-rancak mungkin. Usahakan surah Yasin harus tamaik dek awak tiok ari. Apo? Surah Yasin. Sabab surek banyak dalam Al-Quran ko sabanyak 114 surek 30 juz. Usahakan sakurang-kurangnyo surek Yasin harus tamaik dawan aia satiok ari, wah. Insya Allah ati kito lapang tu. Dak ado samak-samak pangana doh lai. Kalau lah bisa awak mangamalkan Al-Quran, wah. Lah, bo, ingin kuburan awak ramai, baco Al-Quran. Setelah tu pesan alam kubur, "Saya ini tempat yang sempit akan menghancurkan tulang belulangmu. Mako paliarolah solat lima waktu sehari semalam." Setelah itu pesan alam kubur, "Saya ini tempat binatang yang menjijikkan, mako racunlah binatang tersebut dengan memperbanyak sadakah." Yo, Bu, kalau basadakah ko nan elok-elok nan kasidakahan. Ko kadang ado lo urang basidakah nyo manjua pisang. Pisang nan partamo nyo jua ka Pasa Nareh. Dak laku pisang ko doh. Nyo bao pulang, tibo di rumah nyo sotir baliak, nyo bao ka Pasa Sungai Limau. Dak laku pisang ko doh, tibo di rumah tu lah lambam-lambam pisang ko. Diimbaunyo anaknyo, "Nak, tolong antaan pisang ko ka Masjid Raya Lohong pilah. Agiahan ka ungku nan caramah tu, tutuahlah dek ungku pisang nan lambam-lambam ko." Ah, tu ndak muah tu doh. Lai dapek pahalo tu tuangku, lai, tapi saketek. Lai masuak sarugo tu tuangku, lai, tapi agak lambek. Lai amuah buek masuak sarugo lambek. Ah, go nyo basidakah, kadang tu nyo buek samba, go ha, paruik tacampak ah, kecek. Samba paruik tacampak, kecek diagiahan ka urang. Kan ndak elok namo awak tu, ndak? Di siko ndak ado doh. Nyo di sinan ha tu nyo. Di kampuang Manado tu, ah. Di ma? Ndak di Manado doh, di Manado. Kalau di Manado tu lah ka jaleh, ndak? Ah, jadi, nan elok-elok, kok basidakah samba gai awak, samba nan sadang mancaracah-caracah, yang sadang tabik paluah awak makan tu, ah, itu lo agiahan ka urang. Iko samba lah babuluak diagiahan ka urang lai. Ha, tu ndak elok tu, tu. Lah, bo? Ha, tu ingin awak kini ko, binatang-binatang yang menjijikkan ko tadi jauah daripado awak, tolong kito bersadakah. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Sadakah itu panulak bala. Kain basah dibaok mandi, sudah mandi dibaok pulang. Kok lah sampai kito mati, harato nan banyak ka dibagi urang. Kok ado pitih apak jo pitih ibuk di bawah banta tu, kalua di bulan Ramadan ko. Sabab pahalonyo satu bandiang 1000. Cak nah, bara? Satu bandiang 1000. Kalau di bulan-bulan lain, satu bandiang 10 nyo. Tapi kalau di bulan suci Ramadan, satu bandiang 1000. Lah, setelah tu pesan alam kubur, "Saya ini tempat cairan yang akan menyakitimu, mangko buanglah, racunlah cairan tersebut dengan memperbanyak puasa sunnah." Kok ado ibu-ibu kini ko nan yang berhalangan dak sato puaso, sudah nanti 1 Syawal, masuak 2 Syawal, tolong awak bapuaso lah. Ya, bo? Kito ganti puaso awak tu, kito kada puaso awak. Lah, setelah tu, "Saya ini tempat Mungkar Nangkir yang akan bertanya, maka persiapkanlah pertanyaan tersebut dengan memperbanyak kalimah la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah." Ah, tu pesan alam kubur ibu bapak. Bara pesan dalam kubur tadi? Ado ampek. Iyo ampek, bo. Bara pesan dalam kubur? Tujuah. Yang partamo, ingin kuburan awak lapang, tolong tali silaturahmi dijaga. Yang kaduo, ingin kuburan tarang, tolong solat tahajud. Yang katigo, ingin ramai kuburan awak ditemaninyo di para malaikat, tolong awak membaca Al-Quran. Yang kaampek, "Saya ini tempat yang sempit akan menghancurkan tulang belulangmu, mako paliarolah solat lima waktu sehari Nan kalimo, "Saya ini tempat cairan yang akan menyakitimu, mako racunlah tersebut dengan memperbanyak puasa sunnah." Yang keenam, "Saya ini tempat binatang yang menjijikkan, mangko buanglah binatang tersebut dengan memperbanyak sadakah." Yang ketujuh, "Saya ini tempat Mungkar Nangkir yang akan bertanya, maka perbanyaklah kalimah la ilaha illallah." Jadi, Setelah itu, kesimpulan kaji nuzul Al-Quran kito adolah keistimewaan-keistimewaan bulan Ramadan ini atau nuzul Al-Quran adolah malam lebih baik daripada 1000 bulan. Yang kaduo, malam penuh keberkahan. Itu yang kaduo. Yang katigo, malaikat turun pado malam Lailatul Qadar tu. Yang kaampek adolah diampuni doso-doso awak. Yo, Bu? Yang kalimo adolah takdir tahunan dicatat. Jadi, tentang pakaro razaki, untuang, jadi, di bulan Ramadan ko terjadinyo. Yo, Bu, dak? Jadi itulah dulu nan dapek ambo sampaikan. Mudah-mudahan barakaik bagi ambo nan manyampaian, barakaik pulo bagi ibu-ibu jo bapak nan mandanga. Kan iyo ndak? Sabab kalau ambo caliak ibu bapak, ko lah banyak lah rawan-rawan ko, lah takantuak dah. Yo lah takantuak awak. Jadi, alun lai. Alun, nah, bilo-bilo sambuang liak. Kalau lai samo panjang umua awak, batamu awak jo ambo tu. Tapi kalau ndak panjang umua awak, panjang umua ambo, berarti ndak batamu awak tu doh lai. Lah, rencana bapak ibu ka awak ka mati nak? Iyo. Patuik lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Lah ado tando nampak dari tuangku, alah. Cubo sabuikan. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduah. Diesek uban lah banyak manabuah. Gigi lah banyak nan guguah. Mato lah mulai kabuah-kabuah. Nan katuju makan bubuah. Kok duduak lah suko maunjuak-unjuak. Lah mango-ango pintu kubua. Lah banyak nan maunjuak. Alah lun. Tu lah ampia-ampia tu mah. Dah baa ga doh maunjuak je lah, ndak ado ge ungku berang doh. Oh, panek mah tuangku, iyo panek. Kaki lah lamo dipakai kan panek dah. Patang ambo mangaji daerah Sungai Lasi, Bu, panuah urang di musajik tu, Bu. Alun jadi ambo ka mangaji doh lai, lah maunjuak sadolah neh. Tu ambo sabuik iyo ka mati awak iyo, lah banyak nan maunjuak-unjuak, kecek ambo, nyo katuikan kaki eh. Takuik eh mati. Ado bapak ibu nan takuik mati di siko? Kalau ado nan takuik mati, jan iduik. Nyo urang iduik amuah lo mati. Hari patang mantari turun awan ibaraik merah sago malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan mandirikan sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang. Mairiang mado kiblat, diapik papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam, doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai kito di siko, ibu bapak, ko nasi lah manjadi bubua ko mah. Dak bisa dikambalikan manjadi nasi doh lai. Lai namuah nasi nan manjadi bubua tu dikambalikan manjadi nasi? Lai namuah, tapi gaca lai. Yo, Bunda, kito caliak dalam surek Sajadah, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Wahai Tuhan kami, absarna, lah maliek kami, Tuhan. Kok azab dalam narako lah nampak di mato kapalo ambo, Tuhan. Wa sami'na, lah mandanga pulo kami, Tuhan. Kok azab dalam narako, kok pakiak mayik dalam narako, lah tadanga pulo di ambo, Tuhan. Farji'na, mangko kambalikanlah ambo baliak ka ateh dunia, Tuhan. Na'mal shalihan, kami akan baramal lai, Tuhan. Inna muqinun, sasungguahnyo kami alah yakin mah, Tuhan. Kok lah yakin awak, Tuhan ndak bisa mambaliakan awak ka ateh dunia doh lai. Kok bisa bana Tuhan mambaliakan awak ka ateh dunia, ndak bantuak urang doh lai. Badan lah babulu, kaki lah, kalau lah ampek kaki awak, kalau lah babulu badan awak, di amuah yo awak datang ka surau ko lai. Manga datang ka surau, bajalan je awak di pintu tu ha, atau di lua tu ha, digadonyo dek urang jo batu tu mah. Ha, jadi sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian dak do baguno doh lai. Mudah-mudahan ibu bapak, takah iko kito diperkumpulkan oleh Allah di ateh dunia, basamo-samo lo kito nanti di kampuang akhirat, yaitunyo surga Jannatun Naim. Amin. Amin ya rabbal alamin. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh niakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko, ibu bapak, tolong baok pulang. Pi kalau buruak, campakan capek. Yo, Bu? Baa caro manyampakan nan capek? Tibo di rumah kalian lubang, campakan nan buruak tu ka dalam lubang, tingga nan rancak eh. Oh, Tuanku, lah ambo campakan nan buruak, Tuanku, tapi ado juo nan buruak baru, Tuanku. Baa caro manyampakan nan lai? Pulang baliak. Tibo di rumah, dima lubang nan awak gali tadi? Pulang manggali baliak, pagadang lubang tu saketek lai. Kalau lah gadang lubang ko tadi, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai. Insya Allah, ilang sadolah aneh tu, ibu bapak, yang benar datang daripado Allah, yang salah datang daripado ambo sandiri, ambo salaku hamba yang dhaif, ambo yang lemah, mudah-mudahan Allah berkahi pertemuan kito pado kini malam. Yo, Bu, dah. Nasrum minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.